Sanamkela Avalanche of Grace, gama lami ndithenjiwe emolweni. Isifundo sethu namhlanje sisifumana kwizikronike ezesibini, isahluko samashumi amabini, vesi yeshumi elinesihlanu. Bazani indlebe nonke maYuda, nani bemi baseYerusalem, nawe kumkani Yehoshafati, utsho uYehova ukuthi kuni, musani ukoyika. Musani ukuqhiphuka umbilini ngenxa yale ngxokolo inje ukuba ninzi, ngokuba imfazwe le ayiyo yenu yekaThixo. Ukumkani wakwaYuda uYehoshafati uva iindaba zokuba kukho amazwe amathathu azulwa naye, amazwe amaMowabi, amazwe ama-Amoni, amazwe amamahoni, adibene omathathu azulwisa uYuda. Athi netuba ukumkani uYehoshafati ave iindaba ezinjalo, oyike. Njengamnawe, xa uva iindaba ezinkulu zokuthi uzohlaselwa ngamazwe amathathu, uzohlaselwa abantu abaninzi, uyoyika. Kodwa yena akahlala ekoyikeni, wakhetha ukholo. Nantso into ekufuneka siyifundile nathi, ukuba ukoyika kuza kuza, kodwa asingahlali ekoyikeni. Ukoyika makusenze uba siye kubani? KuYehova, siyocela uncedo lwakhe, ngoba nguye kuphela ozasinceda kwiingxaki zethu. Nakweyiphi ingxaki onayo nawe, ungoyiki, ungahlali ekoyikeni. Thatha ukoyika kwakho uye kuYehova, uzawunika ukholo, uzawuqinisa ukholo lwakho. Enza njalo ke uYehoshafati, waya kuYehova, wahlanganisa bonke abantu bakwaYuda kwiindawo ngeendawo, kwimizi ngemizi. Kwathiwa makwenziwe ifasting, kufunwe ubuso bukaYehova, ngoba kaloku xa behlaselwa ngabantu emazwe amathathu, baqonda nje. uYehoshafati wabona ukuthi la andizukulwa ne-flesh and blood, la kufuneka ndiye kumaxhoba ayakhawuleza. Wakhumbula ukuthi mandiphakamisele entabeni amehlo am, apho uncedo lwam lawuvela khona. Wakhumbula ukuba ukhona the undefeated one, akasoze ahlulwe lowo. Watsho wathi that one reigns and rules. Wathi the commander of the armies of heaven, akasoze ahlulwe, ndizawuya kuye neentshaba zam. Nathi masenze njalo, sazi uba ukhona ongaphezulu kwazo zonke iingxaki, siye nazo kuye. Inintsi into esizayifunda apha namhlanje. Ivesi yesine, apho bangena khona, engena endlini kaYehova kuhlanganisweni, bakwi-fasting, bayohlanganela endlini kaYehova. Nathi masibuyeleni endlini kaYehova xa neengxaki zethu. uYehoshafati uqokelele wonke amaYuda, bayongena kwindlu kaYehova, beyokhala becela uncedo. Nathi zininzi iingxaki ezizijongileyo ngoku, ezemizi yethu nezelizwe lethu. Sifuna bani? Sifuna siye kuYehova. Wema, uvesi 5 uthi wema uYehoshafati ebandleni lakwaYuda laseYerusalem, endlwini kaYehova, phambi kwentendelezo entsha. Wema phaa ukumkani. Wathi, Yehova Thixo wobawo, asinguwe na onguThixo emazulwini? Verse 6, asinguwe na umlawuli ezinkumkanini zonke zentlanga?
akasesandleni sakho na amandla nobugorha ukuba kungabikho unokumelana nawe na? Asinguwe na uThixo wethu owabaqoqayo abemi belizwe phambi kwabantu bakho amaSirayeli, waza walinika imbewu kaAbraham na, okuthandayo ngonaphakade? Verse 8. Bahlala kulo, bakwakhela kulo indawo engcwele ngenxa yegama lakho, besithi, verse 9, ukuba sithe safikelwa bububi, nalikrele, nangumgwebo, nayinjikitya yokufa, nayindlala, sema phambi kwale ndlu naphambi kwakho, ngokuba likule ndlu igama lakho, sakhala kuwe ekubandezelekeni kwethu, wosiva usisindise. Thandazo kaYehoshafati phakathi kwindlu kaYehova. Into endiyithandayo ngaye yeyokuba waphakamisa uYehova, akaphakamisa ukoyika, akajonga kwiintshaba zakhe, waphakamisa uYehova kakhulu. Wathi ngiyamazi unamandla, kahlulwa, he will never fail us. SingamaYuda nathi akangeke azasiphoxa, nathi masibambeleleni kuyo. He is a faithful God. Verse 12 uthi, Thixo wethu akuyubagwebana ngokuba asinamandla. uYehoshafati wabona ukuthi abangeke, abanamandla. Nathi asinawo amandla, nathi thina asinamandla, kodwa esimthembileyo nguyo namandla. Wathi asinamandla okumelana nale ngxoko lengaka, iintshaba ezingaka, ii-armies ezingaka zamazwe amathathu, asinamandla. Thina asazi ukuba sothini na, kodwa amehlo ethu akuwe. Our eyes are on you, Lord. Watsho ukumngani, wathi our eyes are on you. Nathi ke our eyes are on God. Nathi amehlo wethu masingawasusini kuye, noba kuvela ntoni na, asingasukini kuye. Amehlo wethu mawabe kuye. Wathi banethi ba atsho kanjalo, athi amehlo ethu ajonge wena, nabo baziva ngoku ukuthi basemandleni. Ngoba ngoku xa usitsho usithi njena, Yehova sithembele kuwe, abathembele kuye abadaniswa. Kwa ukuthi bangene kwizilo lokudla, ngoba bangena kwizilo lokudla kwiverse 3. Ukuzila ukutya kwenza ukholo lwakho luqine, lenza ukuthi udibanisa noYehova, ibonisa ukuthi njena ananto endinazo, andazi nto mna, kodwa nguwe ozandilwela le mpi. Wawukhumbula, yiyo le nto wabalekela kuwe, wakhumbula ukuthi uzomlwela, akahlulwa, he is mighty. Kwenzeka ntoni? Kuthe kusenjalo kuverse 14 and verse 15, bephakathi ebandleni, waphendula umaxhoba ayakhawuleza, waphendula ngomprofeti. Wathi umprofeti kuverse 15, umLevi wathi, bazani indlebe nonke maYuda. Wathi ningoyiki, wathi lena asiyo yenu ekaThixo. Kwakunguye ngamazwi avela kuThixo. Laa mprofeti wayexelelwe lizulu ukuthi baxelele, sebehlanganisene kangaka, sebethembe mna kangaka, soze ndibaphoxe. Baxelele uba le impi ayoyabo, zabalwela abo. Wabalwela nyhani, zange baphakamise amandla wabo.
into eyayenzekayo bona benza ntoni? Bacula, badumisa ngelizwi elikhulu, bathi bulelani kuYehova ngokuba ingunaphakade inceba yakhe, bememeza, becula. Iintshaba zenza njani? Zabulalana. Ngoba xa bedumisa uYehova wenza ntoni? Uyaphendula ngendlela yakhe. Nathi masikopeni, asikopeni kula mabala eBhayibhile ukuthi when we praise, simdumise, God fights our battles. He fought for amaYuda noYehoshaphat, abantu bonke bakwaYuda. Nathi uzasilwela xa sisiya kuye, siziphosa ngesikhulumo, sixela iintliziyo zethu ukuthi Yehova sifuna wena, soze angaphenduli. Sincede kumazwe wethu, amazwe wethu afuna wena Yehova, iimpilo zethu zifuna wena. Andazi namhlanje iingxaki zininzi noba ujongene neyiphi kodwa ungazilweli. Nayo nje imessage ye-end times ukuthi masingazilweli kwezi ngxaki zininzi namhlanje yile ngomso yileyo. Kwizivunguvungu, izilingo, iimbandezelo, iincwaleko, impi ayo yakho nam. Masingazilweli ngoba zikhona izithembiso zakhe, asihlale kwizithembiso zakhe. Utshilo wathi, I will fight with them that fight against you. Uzaselwela, nguye ozaselwela. Utshilo wathi, cast your cares upon me because I care for you. Nathi masenze njalo, sihlale kunjalo nje, simthembile ngokuba uthembekile. He is a faithful one, akasoze asilahle. Uthi iBook of Numbers 23:19 uthi he is not a man to lie. Athe uzawuyenza uyayenza. Masihlale simlindile. Xa simlinda sidumise. Sithi inceba zakho zibe ngonaphakade. Sicula, sifane nomaYuda athi xa ehlaselwa ngamazwe ngamathathu abhenela kuYehova, bathi asingeke sizilwele kule. Nawo wabaxelela naye ukuthi impi yayo yini. Nathi masenzeni njalo, sithande iBhayibhile lena nala mabali, ngawo asikhuthazayo. Singavali, singabi kude noYehova. Iingxaki ezi nokoyika makusondeze kuYehova. Nkosi kakhulu. Stay blessed.